Ipi le, tulai matzav toh kituh thim neokhat seiu hitin, i parasha hung lhung ding pa jong hintin. Parasha hung lhung ding ahi, parasha Noach. Noach khang hi ipi jeh a kisuse ham ti chu. Abon chang kei a. Tui a kilhau theng. Atui jong chu avot hilou nalai, asa hikit nalai na. Chachamim te in, ipi jeh a atui chu sa ham tile, hagalat tabang ahi ti chu. Hagalat kilim tabang ahi ti chu. Asa a chonset jeh uva, asa a kigot ahi ti. Ipi ham asa a chonset nau chu, Jonthanghoi. Jonthanghoi a chonse u. Jonthanghoi chu asa toh kitekah chu. Chijeh a chu asa mama a got ahi ti. Langkhat na, hiche ho jouse hi, hiche gotna ho jouse hi, ipi jeh a hung kipan ham tile, Etz Hadaat, theiga neh jeh a pat a hung kipan ngen ahi. Theiga neh jeh jong chu ipi ham, leiset chunga chonset masapen ipi ham tile, Lashon Hara. Gul in, Chava koma chu ipi asei ham. Pathen in hiche thingga naneh lou ding ati hi, ipi jeh a naneh lou ding ati ham itile, aman jong hiche thingga hi, theiga aneh jeh a leiset asem ahi ti chu. Theiga aneh a pat a hi alung hung kihong a, amit hung kihong a, amit hung keh a, chua chu leiset sem jeh a ahetna leiset asem ahi ti. Chijeh a chu nang jong leiset chom beh nasem ding adeilou jeh a, nehih nati bou e ati ahi chu. Lashon Hara ahi chu. Mi khat hinge adih, Lashon Hara kiti chu mihem na, mi ahina adihtah nasei jongle Lashon Hara ahi. Nasei phat lou jongle Lashon Hara ahi. Napachat dingdol khat napachat lou ahi jongle Lashon Hara ahi chu. Ina najinun metui tah ahon, gim tah ahon, ngailut tah ahon chu. Atui tave ti ding nakiphat lama, ipi ham khat a naki khat khat sa ahile, nakilou chal sa ahile, chong chu Lashon Hara ahi ti chu. Gim tah a ahon lai chu, atui tave naga ti ahile, agimna jouse mang ding ahi ti chu. Chutabang chan a chu mi isei phat thei dingdol uma isei phat lou jongle, Lashon Hara. Mi itilkhou dingdol uma itilkhou lou ahi jongle, Lashon Hara. Chua chu gul in Lashon Hara pat tah jeh a chu, gul a pat a chu chonsetna jouse hung kipan ahi ti chu. Lashon Hara pat a hi leiset chunga chonsetna jouse bahjam ahi chu. Chemda kitin tin, Chemda toh Tava. Tava chu ipi ham, mitthip hat. Imu jouse deichatna pa ho, Tava. Chemda chu ipi ham ti ahile, Chemda na pat a hung bahjam intin, Gilui Arayot, chonsetna, Jonthanghoi bolna. Chupa chu hung pot. Tu khanga chonsetna ibol ho jouse hi, Lashon Hara pat a bahjam ngen ahi chu. Abona. Hiche chu, Noah khanga te ho chu hile, hiche Jonthanghoi jeh a chu kisumang hitan tin. Jonthanghoi chu hoilai pa a chu ham itile Chemda ahi chu. Lashon Hara avak lah a dinga, avak Lashon Hara lah a dinga Chemda pa ahi chu. Chuchu ipi a kipan kit ham, Tava, Tava chu mitthipna a pat a. Mit a pat a hung kipan kit ma ahi chu. Chijeh a Parashat Tzitzit a jong khu, Parashat Kiryat Shema a jong khu, namit nung u jui hih uvin, ati pa ho na. Hiche pa chu hung hi ahi chu. Chulai a Lashon Hara iti pau. Veleu chun, Ahav lengpa in, Ahav te khanga chu, mi jouse amit akip hi, Avodah Zarah ngen hiu, Pathen milim semthu ho ngen chang hiu chu, milim semthu aho, akilungtuh dan dan u chu, aban le Enosh khang toh, Avodah Zarah aho u chu, adil chen u hi akaito leu jiu ahi ti chu, Avodah Zarah houna dinga. Agunchu kit dan dan u chu. Chubanga Avodah Zarah hote chu Pathen lunghanna deuja ding ahi chu. Nale. Adeu ding, Pathen alunga lunghang ding ahi chu. Ahivanga gal abol uva ahile ajou uve ti chu. Ahav te ho loi in. David lengpa khu banga micha dinga ihet u. Pathen laltouna keng li ho lah a David jong khat ahi chu. Adang chu ipate ho Abraham, Isaac, Yaakov, bang le David lengpa. Arba Merkavim lah a dinga akeng khat hi nalai chu David lengpa. David lengpan gal abol a ajo louna tam ahi chu. Ipi jeh ham ati chu Chachamim ten. Ipi jeh a David lengpan gal ajo lou, khu banga mi tzadik pan gal abol le ajo lou a, khu banga mi chonse te Ahav ho loi in gal abol le ajo ham iti le, Ahav te khanga Lashon Hara umlou ahi ti chu. David lengpa khanga chu Lashon Hara tam val. Ama tahtah jong chu mipi ten aha seiset chu David lengpa hi. Na, Chijeh a jong chu Lashon Hara jeh a hi gal jo louna um ji ahi ti chu. Tu chunga jong chu i vet uva ahile hinge. Friday ni jan a pat a Sabbath ni jingkah gei a chu Buddha Maya lam nau chu. Avodah Zarah in, Avodah Zarah in hina chu. Hiche ho jeh a chu gal jo louna di um lou. Ipi jeh a gal i jo lou diu dinmun a um thei ham iti le, Lashon Hara a hat lai seh a vang gal i jo lou diu ahi chu. Hiche Lashon Hara pa chu. Lashon Hara a huiset dan dan chu. Ima jouse, chonset jouse bol a kisim jing ahi chu. Lashon Hara khatvei na sei seh seh a khu tulthat na hi jing. Avodah Zarah hou na hi jing. Abon a akop ahi tah jeh a chu. Tua tulthat, milim semthu hou pa chu hile. Milim semthu hou hou le chu ipi jeh a gal a jo thei kit ham tile, Lashon Hara dinga abah jam pa mei mei hi jeh a. A Lashon Hara pa mong mong chu hi kit le, pi mong mong hi jeh a chu. Lashon Hara na sei a hile chonset jouse bol nei tah chu. Tua hi Rabbi teuvin. Mihem chu leiset chunga hi nom asah lou teng, alunggel ahung nop lou teng, ahinkho ahung nop lou teng le, ipi abol am. Lashon Hara hung pot ji ti chu kama. Hoiya pat a kihe am. Yosef HaTzadik, a u te, a sopi te hon, kokhuh sunga aselut nauva chu ipi ati uvam. הבור שאין בו מים, אבל יש נחשים ועקרבים יש, ati chu. Kokhuh chu ahom keu ahin, hinla, kokhuh chu twi a ahom keu ahin, hinla, gul toh tang ho um e ti chu. Na, ahom keu ahi nati tah ahile, gul jong um lou ding, imacha um lou ding, ahi ding dol chu, imacha um lou ding dol chu, ahom keu nati ahile. Ahom keu chu la, hom keu chu, hom keu chu la. Ipi jeh a, ale, עקרבים toh נחשים ho um e ati thotho kit ham na. Adih tah chu nasei ding dol chu, twi vang aum hih in, hijongle gul toh tang ho vang aum e ti tong o. Ipi jeh a, הבור ריק אין בו מים, ati chu. Na, הבור ריק אין בו מים, אבל עקרבים נחשים יש, ati chu. Kokhuh chu ahom keu ahin, twi aum pon, gul toh tang ho vang um e ti chu. Ahom keu pa thucheng chu man da tong o. Ipi jeh a ahom keu pa thucheng na man ham, iti ahile, mihem chu alunggel hi, Torah a hung kisah boi lou a, hinkho thu ngen a hung kisah boi teng le, נחשים chu ipi toh tekah am, Lashon Hara toh tekah ahi chu, Chafetz Chaim in. Hijeh a chu i lhu hung on val teng le, Lashon Hara hung potdoh nom. Chukit jongle i hinkho hi ahung genthei val, ahung boring val. I lung hung kham val teng jongle Lashon Hara kisei nom ji ti chu. Gemara in, hitabanga Lashon Hara sei mi ho chu, השם אין אני והוא יכולים לדור בעולם הזה. Pathen in, hichepa toh chun kei chengkhom thei ponge ti chu. Room khat a, insung khat a chengkhom thei ponge ti chu. Jet lam a jot le ken veilam ka jot de. Veilam a jot le ken jet lam ka jot de ti chu. Ama elevator a kal ahile, ama malit na a tou ahile, kei step a ka kal de ti chu. Hitabang chan a chu Lashon Hara sei ho Pathen in athen athen ahi ti chu. Gemara in. Zohar lekhabu in. Lashon Hara sei chu muchi tu ahi ti chu. Ipi muchi atu ham iti ahile, Avodah Zarah hote temple semna ding muchi atu ahi ti chu. Olam Neshama a chu. Spiritual war a khu. Tehillim bung 73, chang 9 na a chu. שתו בשמים פיהם ולשונם תהלך בארץ. Van chung chu aseise uvin, leiset jong agaosap uve ti chu, akam bem bem uvin leiset aseise uve ti chu. Sama. Hiche tabang ho chu koi ho tabang ham, Lashon Hara sei ho chu. Lashon Hara sei ho chu David lengpan ipi asei em, Tehillim bung 50 chang 18 toh chang 19 kikah na chu. Natouna mun in, nasopi douna jeng nasei in, nasopi nanu sungpen jeng jong naseise ti chu. Natou mun in mi jouse naseise ti chu, David lengpan. Lashon Hara sei ho hi mun sang laiya atou uvin, seiset ding ahol uve ti chu. Ahile tun, tulthat toh Lashon Hara sei chu koikhom le chun, hoijo chu huise jo am, huise jo am tile, Lashon Hara chu step level thum langa sang jo ahi ti chu. Lashon hara sei hi. Tulthat pa sanga. Solomon lengpa in, Mavet vechaim beyad lashon. Hinna toh thina chu mihem pa leiya aume ti chu na. Ipi ati ahile lashon hara kasei mana chu mi katha thei ding ham? Lashon hara seipa chu mi that hi jeng. Zohar lekhabu in, thupha sei theina ding dinmuna na um a, thupha na sei lou ahile, lashon hara seipa toh tulthat pa tabang nahi thotho e ti chu. Injo la kasei example a chu, na jinu metui tah a hun na sei phatpi lou. Min gim tah a thil na bolpi, na sei phatpi lou. As ahoi tave, kipa um tave, aloupi tave, atui tave, na ti lou nge nge a, atui nge, atui tave ti theina ding dinmuna na um a, atui e na ti lou ahi jongle, tulthat na hi tai ti chu. Tua chu ve tavang. Zohar lekhabu in, Mila tova ze chaim ti chu. Thupha kiti hi hinna ahi ti chu. Kamchanga thupha pot kiti hi angaipa dinga hinna ahi ti chu. Hinkho pi ben ahi ti chu. Tua bang chu mihem khat chu, Juda khat chu na huhdoh ahile, Juda khat huhdoh chu leiset pumpi huhdoh tabang ahi ti chu. Na. Leiset pumpi huhdoh tabang hin tin mi alhaset laitah, alunghem laitah, thupha, thuhoi na pe ahile, hinna khat na pe be ahi ti chu. Mi genthei tah khat, ni thum lang an angol hita. Amapa chu an na pe ahile, hinkho khat na be pi tabang ahi chu. Chong chu mitzvah loupi tah ahi chu. Hitabang chan a chu, mihem lhamong lou, lungmong lou, lhamong thei talou hong chu, lhamonna dinga thupha, thuhoi, na ga seipeh meimei jeh a chu, hinna kihappi be ahi ti chu amapa chu. Gemara in, mi shepiyesh, koi tabang thupha asei a, mi khat piyesh abol a, lhamonna thu aseipeh ahile, mitzvah 11 boldoh tabang ahi ti chu. Apehpeh na chu, thucheng khat meimei jeh a chu, mitzvah 11 hi jing. Mitzvah 11 meimei jong chu, 11 jong hi meithu hilou ahi chu. Khat seh seh jong hi na changsal a kiboldoh ji nalai ahi chu. Mitzvah ho hi. Gemara in asei be kit in tin, hiche piyush kiti pa chu, piyesh, thucheng mi na tilkhouna pa chu. Tun, mi khat chu an langpang agilkel jeh in an pe le chun, an ava chu 12 hour jou, ahilou pungkal 6 jou le gilkel kit ding ta chu. Gilkel kit ding, pungkal 6 masang na pe pa chu kichai ta chu. Ahivanga thucheng pha, thuhoi na seipeh pa chu forever atonsot na ding ta chu. Mang talou. Chijeh a chu thupha kiti hi alou a loupi jing. Thupha lou na seipeh ngeingei le adam sunga ahaimil kit lou ding. Ipi jeh ham iti ahile, itobang bang chu thupha lou ang kile kisei thei kit ham tile, tun na jinu ham, na jipa ham chu anatohna a kona kihaisah, hung kihaisah, hung kinodoh ta. Hung kinodoh chu nangin ipi na sei thei ham, lungkham hih tang, natohna ding hijat la, nanga dilou hi bou chu, tua chu. Ken jong kasei, kadeisah pehpeh bou chu, chulai natoh chu kadeisah lou pehpeh e, tia na tilkhou joh ding dol chu nangin ipi na seipeh em? Hibanga thase ba kon ba na nodoh da ding la, nati ahile mihem lunggel asuhneo pi ahi ti chu. Chutobang chu piyush hilou e, chu piyush ipi ham? Chulai na nodoh chu kijensel jing bou chu. Ken jong kadeisah lou pehpeh hi bou e, hibanga natoh ding hibanga tama, mifal hibanga tama, itipeh le kichai chu. Hiche tobang chu piyush thupha, hichepa chu forever a mang talou ding. Akipana pa, alunglitna pa chu mang talou ding. Na tilkhou lou a na seiset joh ahile, nang tobang ba kon ba na dei ding ham nati ngeingei ahile, chong chu ahinkhoa mang kit talou ding ahi chu. Mila tova ze chaim ti chu. Mila tova kiti chu, thupha kiti chu hinna ahi chu. Chazal te in, mila kasa yoter koev mimaka ti chu. Thupha lou kiti chu, thucheng phalou kiti chu, voh kit a na vohsa na jo ahi ti chu. Tahsa voh kit a i vohsa na jo, thu jong thu hah jo. Mishlei bung 18, Proverb bung 18, chang 8 na a. Ipi asei em tile, guhthim thu pule a pangpa, thusei hi an tuitah kine abangin, athupha jeng jong chu mi laigil sunga alut jeljel jenge ti chu. Thupha sei kiti chu mi laigil sunga lut ahi chu. Vilna Gaon in, maka kiti chu mi na khet ahi, mi na voh ahile maka chu baguf, tahsan bouna asah ahin, hinla thucheng vang chu hile lhagao in na asah ahi ti chu. Neshama in. Dibur lo itrape, thucheng kiti hi mo man talou ahi chu. Alou um behseh talou. Yahalom toh mila kiti hi, athucheng hon, a spelling hon hi kibang ahi chu, kibang kiti le puzzle a. Puzzle a nagol tuh le le ahile kibang intin, chujeh chu thupha kiti hi diamond sanga loupi ahi ti chu. Devarim bung 32 chang 4-na a chu, El emuna ve'en avel tzadik vayashar hu. Mihem mi thudih kiti chu, Pathen in athu hi, ahina ding dol tah thu atanpeh intin, rasha kiti chu ipi hijongle, ama hina bang chan a kigot ding ahi ti chu. Mida keneged mida chu. Hoiya pat kiladoh ham, Devarim bung 32 chang 4-na a pat a. Tun, numei jong, pasal jong, mounu moupa in, atehpu, atehpi jabol lou hong chu, cha anei teng le achate ama jong ajabol lou ding ahi ti chu. Hitabang a chu mida keneged mida um soh kei ahi ti chu. Ale, chuti ahile, mi sheratza yirtzach. Mida keneged mida halakha a chu, mi natha a le nang jong nakithat ding ahi ti chu. Tolthat nei le nang mi natha ding. Achuti tah ahile, khatvei jong kasei kha intin, Hevel toh Cain jong chu. Hevel toh Cain jong chu, amani jong hi, Hevel chu Cain in atha chu la na le. Ale tua Devarim bung 32-na a, chang 4-na a isei u. Mihem chu ahina dungjui chan a kitan ding ahi ti chu, mi tzadik pa chu setna lama kigot lou hel ding. Phatna lama bou kigot ding ahi ti chu. Reward kipe ding ahi ti chu. Achuti tah ahile, Hevel chu mipha ham, mise ham? Mi that pa hilou a, athi pa chu. Mipha na, Pathen in korban asanpeh chu la na le. Hevel a asanpeh a, Cain a asanpeh lou. Cain chu mi that chu la, mise chu la. Ale, mi that lou chu ama kithat lou ding kiti ahi chu. Tua chu Zohar lekhabu dungjui a chu, mi sheratza yirtzach. Tolthat chu ama jong kithat tei ding ahi ti chu. Chuti ahile Hevel chun mi atha kha o, tha kha lou pi a, ale ipi jeh a kithat thei lam a? Mi atha thei le mi atha kha ti nei chu la. Ama akitha thei le min, ama chu min atha thei le, ama jong mi ana tha kha ti nei chu. Mida keneged mida rule dungjui a chu. Achuti ahile hoilai chu mi atha ham iti ahile korban abol hon na chu. Korban abol hon na chu Hevel a kisang ahi chu. Hevel a kisang a, Cain a kisang lou. Cain a kisan lou phat na chu Cain hi lungneo ahi ta chu, lunglhadai ahi ta chu. Ka korban jing ei kisanpeh nom lou na. Ti hi lunglhadai ahi ta chu. Lunglhadai chu Hevel in Cain chu avet na hile, achup tah in lunglhai lou tah melput hin aum e ti chu. Hiche amu pet na chu Hevel chun atilkhou thei chu la. Mila tova ze chaim ati chu la, Zohar lekhabun. Thupha kiti chu mihem hinna apeh be. Mihem hinna napeh thei ding dol a na um a napeh lou a hijongle tolthat nahi ti chu. Bul lam a isei pen chu. Mi seiphat thei ding dol a na um a, mi na seiphat thei um intin, na seiphat lou. Na pachat thei um a, na pachat lou a. Hiche dinmun a chu na um ngei ngei le, Lashon hara seipa nahi thotho. Lashon hara chu ipi ti category ijat na kikhen o. Milim semthu ho, gilui arayot, shfichut damim. Tolthat. Alhamon thei dol chu la. Ipi supi ipi dan, ipi dan kipa lou ham, ipi nati ham. Chijeh a chu tolthat hijeh a chu ama jong kithat ta chu na. Mida keneged ipi asei o. Mi that chu ama jong kithat ding ahi ti chu. Chuti ahile, ahina level pa chu. Hichen gei chu tin ahi chu. Achuti jeh a chu mi na seiphat thei dol um a, mi na tilkhou thei a, mi tilkhou thei ding dinmun a na um a, mi na tilkhou lou a hijongle tolthat nahi chu. Tolthat chu la. Tolthat a kisim jing chu la. Mi na tilkhou thei a, mi tilkhou thei ding dinmun a na um a, na tilkhou lou a, thupha na seipeh lou a, na lhamon lou a, mi lhase khat na mu a, na ga lhamon thei mama ahi chu. Lhamon thei dinmun a na um a, ahivang na lhamon lou a, na kihetmosah, na dalhah jing ahile, tolthat a na kisim jing. Ipi jeh o, lashon hara hi jeh a. Lashon hara chu mi naseiset jongle lashon hara. Mi natilkhou thei a, natilkhou lou jongle lashon hara. Hichu hoiya pat kijildoh a, Zohar lekhabu a pat. Zohar lekhabu a pat kijildoh jeh a chu Cain toh Hevel jong chu, Hevel chu ipi jeh a tia chu mihem khat in atha jeng thei o. Torah in ipi asei o, midah keneged midah kitina a chu, tolthat chu ama jong kithat ding. Tolthat lou chu midang in atha lou hel ding ati chu. Hevel chu tia chu min atha thei tah le, tolthat ni chu la. Neta. Ipi jeh o, lashon hara a upa tilkhou theina ding dinmun a um a tilkhou lou jeh a chu. Nikhat jong Rav Elimelech Biderman iti pau in, a lekhabu a asut intin. Nikhat hi Meron a hung ahile. Meron a khu Rabbi Shimon Bar Yochai lhan a khu ahung ahile. Tehsepu khat kum 70 val ho khat, val khat hi. Arak khat akoma hin akitun in, Zohar lekhabu, Tikkunei Zohar khu na. Tikkunei Zohar khu asim e ti chu, lunggil tah a asim hi nalai e ti chu. Chulanga arak akikoi, chulanga Zohar asim. Rav pan jong lungdong behseh intin, ipi ati ahile hitia hinkho naman ham ti chu. Langkhat a kavet le la, lekhabu thengtho tah nasim hi. Langkhat na arak na akikoi kit ati. Ipi nati mong mong ham ti chu. Khapan jong ka story nahet lou jeh ahi ati peh chu. Chutile na story neiseipeh in ti chu. A story chu ipi ham ti ahile, amapa hi kum 30 ahi chan gei a hi ji neilou a ana um intin, kum 30 ahi a hi, nachang sala shidduch ana mu ahi chu, dating na. Israeli ten dating bol nung kei ve. Foreign mi ho dating ngen a kicheng ji ve chu. Ale, hiche dating chu nachang sala amu. A dating mun a chu numeinu toh hin kimuto hon ta. Kimuto hon, khatvei, nivei, thumvei, thumvei lang kimuto hon a cha chu khatuna ding kigong hon ta, kihouto tau. Lhakit le khun kicheng hon ding ta. Mounun jong, numeinun jong, mou form ding jouse kigot chai ta. Pasal pan jong, akigot, khatuna ding a kingaicha jouse kigot chai hita. Ale, mounu chu numeinu hi, mou form ho akite pen ho, akive pe phat pen a, akivon lele ho pen a hi, adoda nu ti ding ham aninu in, ahung vil e ti chu, aninu hin ipi hung seipeh em tile, hiche pa ho po toh nang hibanga, chapang nalai a, hibanga chinga, hibanga thima, hibanga mi upa khoa teva ding hita po ho po toh hung kichen got ham ti ahi chu. Atia pana khat nun jong, akigel kigel, hingut le ba ati ahi ta chu. Aninu thusei jal a pat a chu. Alung kikhel jap jing ahi chu. Chua pat a chu, akhatuna hon ana cancel tai ti chu. Khatuna hon a cancel chu, hiche jou a pat a khat pan jong dating kiti mong mong mu talou. Athu chu kithang jing ahi ta chu khosung uva hi. Ama hi abnormal thim ahin, mi behseh lou, mi tabang behseh lou ti ahi kithang ahi ta chu. Chuphat na chu koima tapopon dating a jong chepi nom talou, ji neilou a kum 70 ahi chan gei a chu. Hitia chu pul adou a, arak khat toh hita chu. Hinkho aman ahi chu. Hichu hoiya pat hung kipan ham? Hiche kum 70 pa hinkho chu ipi jeh a set lou ham? Lashon hara jeh a. Lashon hara jeh, lashon hara in mi tamtah hinkho asuhset thei. Mihem hinkho natha. Tolthat jong nahi. Jonthang hui bol jong nahi. Milim semthu ho jong nahi. Lashon hara jeh a. Chukit jongle, Israel a jong, injoi sei bang uva chu, mihem khat kipana ding ahi ahile, thil le, future a kinepna ding thil lom lom ho chu le jou gasei chu phal hi a, na. Apetna kipana ding, apetna chamna ding ho dungjuia chu, halakha dungjuia chu, jou theng sei thei ahi ti chu. Chutabang chan a chu mihem khat hinkho kipeh bena ding, hin nomna anei bena ding hi pole chun jou sei chu khoh kit lou ahi chu. Chujeh a jong chu Israel a jong true story, thusim tahtah khat. Mi khat pa khat jong hi damlou in asunglam jouse hi function talou. Doctor ten jong thi dinga koi u hita, ipi jeh ham, amapa jong hin, ahapta, ahapta, alha, alha a bu aneh talou ahi chu. Ahivang hing hing jing nalai. Bu jong aneh nom talou, doctor ten itobang a force jongle ne nom talou. Bu aneh lou ji tahtah jeh a chu imacha hi function talou, oi chu function talou intin, athi ding mong mong a um hita, chance um talou. Amapan jong kihet nei chu, chance kanei tapoi, kei athi ding mong mong kahi tai ti chu. Ale, ama lupna kijam pehna hi, doctor ijat ham khat hi, mun khat na hi kihou u. Doctor ho chun, amapa hin, an aneh ngei ngei ahile, doctor jouse chu akihouna uva, doctor ho jouse hi kisurrender u ta chu. Amapa vang chance um tapoi, a last day ahitai ati soh kei u. Ahivanga, doctor khat achaina hung dingdoh intin, chance aume ti chu. Akama an ahetlutna, twi ahetlut ngei ngei ahile, chance aume atipeh. Ati chu, hiche doctor ho kihou git chu, ajah e chu, alupna pat na. Ajah in hiche ajah jou a pat na chu aman jong, an aneh a, twi adon e chu. An don a hung damdoh a, hoitah hung dam thin jou nunga hi, Birkat houin a, Birkat HaGomel asei intin, Seuda Hodaya abol ta chu, alah ta chu. Thupi tah a Seuda alah. Hiche Seuda abolna a chu, hiche doctor pa chu, chance aume tia seipa, hiche doctor pa chu invite abol e chu. Amin chu, hiche doctor pa min chu Sergei ahi chu. Doctor Sergei jong chu, Russian ho. Doctor Sergei jong chu akou e chu. Ale Seuda Hodaya abolna uva hi mipi hon ipi jeh a hiche Seuda nabol ham ti thu chu hin sei in ati uva hung dingdoh an sei ta chu. Tua thusim chu sei ahile, an sei chai jou nunga hi veuvin hiche a eihuhdoh pa doctor chu kakoma toupa hi Doctor Sergei hi ahi. Atin tin aphondoh. Cha chu ama tou ta. Atou jou nunga hi Doctor Sergei in jong thucheng neo khat beh hin sei hen ati uva thu, phat apeh u. Doctor pa hung dingdoh an sei ahile, hiche nikho a keiho doctor ho kakihouna uva, chance aume, akama bu ahetlutna, twi ahetlutna ahile damdoh ding ahi tia kasei chu, ama kaseinau ahipoi ti chu. Patient dang khat joh kaseinau ahipoi ti chu. Patient dang khat joh ahipoi. Ahivang aman, ama ana kilah jeh a chu, hope anei ta chu lunggel a. Hinna ding hope anei jal a chu, an aneh ahile, hinna, hung hing be kit na, hung damdoh kit nei chu. Chuchu hi chu, mihem kiti chu alunggel hin, lunggel hi aha immune system asuhat thei kit nei chu. Hijeh a chu alunggel pa chu thupha aga seipeh ta jeh, thupha ajah ta jeh a chu, hin thanopna jong anei. Hin nom bena pa jong anei ahi ti chu. Hijeh a chu Mila Tova Ze Chaim ati pa chu Vilna Gaon in. Langkhat kit na tulai khang a hi veleu chun. Mihem kiti hi ima jouse a hi kipachat ngai intin, ijite hen lang, ichate hen lang, i u inao hen lang, koi hijongle kipachat ding ahi ti chu. Mila Tova Ze Chaim iti bang uva chu. Lhangpi a, houin jouse hi veleu chun. Houin jouse a hi gabai ho khun. Mi jousen ipi ti, iti teng le jot jiuva ama kom khu. Houin a balagan um teng le. Houin a hung net deh diu teng le gabai pa ngoh diu. Houin a light um lou teng le, "Ma kara, ma kara," anti diu. Eiho houin dih dia ho. "Dani, ma kara," anti diu e chu. Chu chu ipi ham tile, boina um teng le bou, ama pa kom a jot jiu e chu. Boina um teng le bou, ama pa kom jot ding hilou intin, kipana jong sei jiji ngai e ti chu. Toda rabah, toda rabah, ti beh a jong hi sei jiji ngai e ti chu. Hijeh a chu toda rabah, kiti ho, thucheng ho hi, mihem hinna apeh be e ti chu. Aban kit le itobang mang chu lashon hara hi kit nam tile, hiche bazar a chu nakai talou diu. Hiche dukan a chu thil nachoh talou diu. Ipi jeh o? Kaga che ahile, akupa itnu, counter a tounu kiletsah dan dan chu kahoupi un, eihoupi nom lou, nati un lashon hara ahi ti chu. Chuni a chu amut fu lou pen hi mai thei chu. Langkhat kit na. Hiche jeh a chu adukan a min thil achoh talou dinga thu naphon lou ding ahi ti chu. Naphon ahile, lashon hara ahi chu. Aban kit le, mi puhnatna ding sei jong. Mi kisihna ding sei jong hi thil phalou ahile, lashon hara ahi ti chu. Ipi jeh itobang chu ham tile min von khat ahin kichoh ta chu. Avon hin kichoh chun nanga toh kibang chet. Nang jong nanei. Ama jong ahin kichoh. Aman nadoh e chu, ijat a nahin kichoh o ti chu. 500 a kahin kichoh e ti chu. Angol nei ta chu min nalhep hita bou chu, ken 200 a kakichoh chu la. Nati a le mi lungnat napeh e ti chu. Chong chu lashon hara ahi ti chu. Chua chu, nachohna man hon kibah le bou chu nasei ding in, nachohna hon chu, ama a sanga nem jo beh beh a nachoh ahile, nasei lou thei le, nasei lou chu phajo nalai chu. Ipi jeh ham, alungna thei chu, apuhnat thei chu, kisih val kha thei chu. Ha? Ipi chu accidentally. Accidentally hijongle mi lungnatna chun het thei lou chu la. Mi lunggel a na um lou ahi jeh a chu, mi lunggel natna ding na sei kha thei ding ahi jeh a, na kiven na ding a chu nang choh na jat pa na sei da le kichai chu. Nangin jani a na choh man pa chu na sei da le, ken jong kichoh choh. Ahivang ijat a ka choh tam ka het talou na ti le kichai chu. 500 jeh a na choh. En jani bou a kichoh a, na ti le mi koi ham lung na lou di. Koima cha kipah lou ding ahi chu. A choh na chu accidental, a choh chu accidental hina chu na sei pa chu sei dan ka ti bou chu. Aman na sei pa chu. Hinge a choh na pa chu accidentally a discount um peh a choh kha hina ve ta chu, a lou thei lou masa na ta bai na chu jong le na sei ding pa chu kiveng in. Ken jani a ka choh, nang 500 jeh a na choh, na ti ding pa chu sei ngai khel khel lou ahi chu. Ijat a na kichoh ham ti le, 500 kichoh ti le. Aphai, aphai na ti le kichai chu. Mi lung natna ding a chu, 500 jeh a na kichoh, na ngol ta ve. Na ti ngei ngei le chu mi lung nat pa chu na, ipi ham, tin a la a chi na ka so ta bang ahi ti chu. Aban kit le achaina dingin, Pathen in phatthei eibohna ding uva hi Shalom. Shalom kiti le chamna pa hin tin, chamna umlou ahile Pathen in sefa ijat leiset a hin, bracha ijat hin koilha jongle isan thei lou diu ahi ti chu. Pathen in niseh a Juda te hi niseh a hi sefa, sefa, ajat, ajat, a Bethlehem, Bethlehem a hin bracha in thot jiu ahi ti chu. Ale ipi jeh a hiche chu um thei lou o. Ipi jeh a ichung uva lhung thei mong mong lou o. Na. Ipi jeh a kataona ho si Amida lunggil tah a kaman a, Refaeinu, ve'ata chonantanu. Ata chonanta chihna, thepna, hettheina, neipeuvin tia jingkah, katao pet Amida kaman pet a chu lunggil tah a kaman chu la. Ima dang mong mong gel lou hi la, Pathen masang tah a ding banga kakigel a, hoitah lunggil tah a kavana neitah a katao chu la. Ipi jeh a kamu thei lou tuchan geiya. Ipi jeh ham, bracha hung ding jouse kli angai e ti chu. Amanchah angai e ti, akhon angai e ti chu. Adonna ding abelna neilou e chu. Ipi ham abel chu, Shalom. Insung kah, ucha kah, kehila kah, khosung kah a, chamna umlou ahile, hitabang bracha chu Pathen ijat hin lehsuh jongle ichung uva chu thei lou ding ahi chu. Chuchu Rabbi Akiva in jong asei intin, aban le Vayikra bung 19, chang 18 na jong kisei. Ve'ahavta lere'echa kamocha. Nang nakingailut bangin, naheng nakom jong ngailut ati chu. Bible chang a. Aban le Talmud Yerushalmi, Masechet Nedarim, Perek Tet, Halacha number 4 na. Ipi kisei ham tile, kemo she'ata mitnaheg im habriot, kach Hashem yitbarach sham eino elecha vehashgachato elecha. Nangin nasopi, na u, na nao, na kehila, na khosung mi toh na umchan bang banga chu Pathen jong aman hitia chu nabol ding ahi ti chu. Amapa na inkompa namu le nakihei mang jing. Na inkompa vei lama ache le nang jet lama nache. Pathen in jong, chuti mi nahi na, kei jong, nang jong vei lang nahung le kei jong jet lang kajot ding ahi ti chu. Hoiya kijih o, Talmud Yerushalmi, Masechet Nedarim, Perek Tet, Halacha number 4 na. Tichun, hoilai a pat ladoh ham, Vayikra bung 19, chang 18 na pat a. Akli nei ngai e chu, hiche akli chu ipi ham, Shalom. Shalom kli chu inei uva ahile, bracha itaonau, Amida itaonau, ithumnau, parnasa tova, briut, hatzlacha, ajat jat isei ho jouse hi lhung ding ahi chu. Ipi jeh a lhung thei lou ham. Shalom umlou jeh a, akli ding, amanchah ding pa, abel ding inei lou jeh u. Chujeh a chu, Rabbi Akiva student ho, 24,000 ho chu ipi jeh a thi lou ham, akah uva chamna umlou jeh a. Kirespect na, kijabolna umlou jeh a jong. Midrash Rabbah in jong asei intin, Gadol hashalom she'en kli she'ikabel et habrachot ela beshalom. Shalom kalval a kli hoi ding aumpoi ti chu. Bracha jouse sang thei ding. Akli ahoi chungnung leiset a dinga akli ahoi chungnung pen chu Shalom kalval aumpoi ti chu. Shalom aum teng le bou chun, bracha Pathen eipeh jouse isan pan diu, idon pan diu tin ahi chu. Chuin hitin iseidoh thei sun u, Pathen in phatthei boh peh hen lang. Hinge tunla minute lhin lou jeh uva chu, tikun ibol lou hin na. Ipi pi jongle Divrei Torah Pathen thutheng iseidoh jal uvin Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Am Israel pumpi eiveng u hen lang. Tun ichuva bolnau tua i Divrei Torah sei ho jouse jong hi ichonsetna ho tikun ibol bang uvin eisanpeh tauhen. Baruch Adonai le'olam amen ve'amen.